was on their journey going into a promised land. Años después, cuando este mismo pueblo, el pueblo prometido, la simiente de Abraham, iba en su jornada yendo a una tierra prometida, There was a gate who stood up against him, and it was his own brother, Moab. había una puerta que se le opuso, y era su propio hermano, Moab, Who said, "You'll not cross my land. I'll see to it that you'll not cross my land." el cual dijo, tú no cruzarás mi terreno, atenderé que tú no cruzarás mi territorio. He said, "If our cows lick up any of your grass, or if they drink any of your water, we'll pay you for it." Él dijo, si nuestras vacas lamen algo de tu pasto, o si beben algo de tu agua, te lo pagaremos. But he said, "You'll not cross this land." Pero él dijo, tú no cruzarás este terreno. God's promise held true. Pero la promesa de Dios se mantuvo fiel. So they went and got their prophet, Balaam, and brought him down to curse the people. Así que fueron y consiguieron su profeta Balaam, y lo trajeron para maldecir al pueblo. And here's what he said. Y aquí está lo que él dijo. They tried to show him the worst part of the blessed seed. But God showed him the best part of it. Trataron de mostrarle a él la parte peor de la simiente bendita, pero Dios le mostró la parte mejor de todo eso. He said, "Ever who curses Israel will be cursed, and whoever blesses him will be blessed." Él dijo, cualquiera que maldiga a Israel será maldito, y cualquiera que lo bendiga será bendito. And the bars was let down, and Israel crossed the plains. Y las barreras cayeron, e Israel cruzó las llanuras. God promised he will possess the gate of his enemy. Dios prometió que él poseería la puerta de su enemigo. Later on, in the years, there came one by the name of Daniel, who was in the line of this loyal seed. Más tarde, al pasar los años, apareció uno llamado Daniel, que estaba en la línea de esta simiente leal, And in the line of the promises, because he was the seed of Abraham. y en la línea de las promesas, porque él era la simiente de Abraham. God had chosen him before the foundation of the world to be his prophet. Y Dios lo había escogido antes de la fundación del mundo para ser su profeta. And he lived gallant, and he lived loyal. Y él vivió valiente, y él vivió fiel. And even in a strange land, he purposed in his heart, "I'll not defile myself with them." Y aún en una tierra extraña, él se había propuesto en su corazón, yo no me contaminaré con ellos. That's the real seed of Abraham. Living in a land that's different. Living among people who are different, but yet gallant to that promise. Esa es la simiente real de Abraham, viviendo en una tierra que es diferente, viviendo entre gente que es diferente, pero sin embargo valiente a esa promesa. I'll not defile myself with them. I'll stay true. Yo no me contaminaré con ellos, yo permaneceré fiel. God put him to a test as he did his father Abraham. Dios lo puso a prueba, como lo hizo con su padre Abraham. And the king said, "You'll either be like one of us and worship the way we worship, or I'll throw you into a den full of hungry lions." Y el rey dijo, o tú serás como uno de nosotros, y adorarás igual que nosotros adoramos, o yo te arrojaré en un foso lleno de leones hambrientos. Daniel, like Abraham, his father, said, Daniel, igual que su padre Abraham, dijo, "You may throw me into the lion's den, but I'll not bow to any of your images." tú me puedes arrojar en el foso de los leones, pero yo no me inclinaré a ninguna de tus imágenes. I'll not take your formal religion. I'll stay true to Jehovah. Yo no aceptaré tu religión formal, permaneceré fiel a Jehová. And there came the showdown then. Y ahí entonces se le presentó el reto. The king kept his promise, and he picked up the
prophet, or had him taken up and thrown into the lion's den. El rey cumplió su promesa y capturó al profeta, o hizo que lo llevaran, y lo arrojaran en el foso de los leones. And when the lions, the enemy of Daniel, rushed forth to the prophet, God kept his promise. Y cuando los leones, enemigos de Daniel, avanzaron hacia el profeta, Dios mantuvo su promesa. He possessed the gate of his enemy. Él poseyó la puerta de su enemigo. God stood an angel there before those lions and took the gate. God keeps his promise. Dios colocó un ángel ahí ante esos leones, y poseyó la puerta. Dios cumple su promesa. He shall possess the gate of his enemy. Él poseerá la puerta de su enemigo. God said so. Así dijo Dios. And there were 3 more down there who had pledged themselves loyal to the cause, who were truly Abraham's seed. Y allá habían 3 más que habían prometido ser leales a la causa, que eran verdaderamente la simiente de Abraham. And that was Shadrach and Meshach and Abednego. And they were put to the test. Y esos eran Sadrach y Mesach y Abednego, y también ellos fueron puestos a prueba. And they said, if you do not bow when you hear the harps a playing and the trumpets a sounding, Y les dijeron, si ustedes no se inclinan cuando oigan las arpas tocando y las trompetas sonando, if you do not bow to our religion and get away from them things that you are standing for, si ustedes no se inclinan a nuestra religión y se apartan de esas cosas por las cuales ustedes están parando, and you're all wet anyhow, your religion's no more than anybody else's. Don't we hear that all the time? y de todas maneras, ustedes están bien errados. Su religión no es más que la de cualquiera. ¿No escuchamos eso todo el tiempo nosotros? But the religion of Jesus Christ is different. Pero la religión de Jesucristo sí es diferente. The power of His resurrection is different. El poder de su resurrección es diferente. We are a different people, a peculiar people, a royal priesthood. Nosotros somos un pueblo diferente, un pueblo peculiar, un sacerdocio real. God makes the difference. En Dios está la diferencia. But when they said, you'll have to become one of us, Pero cuando les dijeron, ustedes tendrán que llegar a ser uno de nosotros, it would have been all right with Shadrach and Meshach and Abednego if they want to become one of them, but never would they become one of the aliens. hubiese estado bien con Sadrach, Mesach y Abednego si aquellos querían llegar a ser uno de ellos, pero ellos nunca llegarían a ser uno de los extranjeros. Now they said, if you don't do it, we've got a door out here to a furnace that we can open up and throw you into it, and you'll wish you would have become one of us. Ahora les dijeron, si ustedes no lo hacen, tenemos ahí una puerta de un horno, la cual podemos abrir y arrojarlos a ustedes ahí adentro, y entonces hubieran deseado haber llegado a ser como uno de nosotros. They remember the promise. Ellos se acordaron de la promesa. They marched them right down to the fiery furnace, Los hicieron marchar directo al horno ardiente. and when they opened the door and threw them into the flames, Y cuando abrieron la puerta y los arrojaron en las llamas, their enemy that would consume them, they possessed the gates of their enemy. su enemigo, que los hubiera consumido, ellos poseyeron las puertas de su enemigo. God sent His Son into those flames of fire and cooled the breezes and talked with them while they were in there. Dios envió su Hijo a esas llamas de fuego y enfrió las brisas, y habló con ellos mientras estaban ahí adentro. God's promise held true. La promesa de Dios se mantuvo fiel. They possessed the gate of the enemy. Poseyeron la puerta del enemigo. Tested first, then they possessed the gate of the enemy. Primero fueron probados, luego poseyeron la puerta del enemigo. Was it not Jesus who made the promise?
¿No fue Jesús quien hizo la promesa? If you even bring offense to one of these little ones, it was better for you that a millstone was hanged at your neck and you were drowned in the depths of the sea. Si aún traen ofensa a alguno de esos pequeñitos, mejor fuera que le atasen una piedra de molino al cuello y que le hundiese en las profundidades del mar. Don't even bring an offense to these little ones that believe in me. Ni siquiera traigan una ofensa a estos pequeños que creen en mí. And these signs shall follow them that believe in me. Y estas señales seguirán a los que creen en mí. He made a difference. He made a showing of what did believe and what did not believe. En él estaba la diferencia. Él demostró quiénes creían y quiénes no creían. There are always the three crowds of people. Siempre hay los tres grupos de gente. That is the unbeliever, the make-believer, and the believer. Eso es el incrédulo, el manufacturado y el creyente. But God has a way of proving who is a believer. Pero Dios tiene una manera de probar quién es un creyente. That believer stands firm on what God says to be the truth. Yes. Ese creyente se para firme en lo que Dios dice ser la verdad. Sí. It was Elijah, the Tishbite. When it come to a showdown, he thought he was the only one in the nation who was still living for God. Fue Elías el tisbita, cuando llegó a un reto, de tal manera que pensó que él era el único en la nación que aún estaba viviendo para Dios. And the king was going to put him under a trial. And they persecuted. Y el rey lo iba a sujetar a juicio, y lo persiguieron. Then that little painted up queen by the name of Jezebel threatened his life. Y esa reina pintada, llamada Jezabel, amenazó su vida. And when it come to the showdown, Elijah possessed the gates of his enemy. Amen. And turned the whole nation back to God again. Y cuando llegó la hora del reto, Elías poseyó las puertas de su enemigo y volvió toda la nación nuevamente hacia Dios. God keeps his promise. Dios cumple su promesa. It was Moses. After being also in the line of this royal seed, the seed of Abraham. Fue Moisés, también estando en la línea de esta simiente real, la simiente de Abraham, That when he was sent down into Egypt to deliver the children of Israel, que cuando él fue enviado a Egipto a librar a los hijos de Israel, and God had given him signs and wonders to perform, y Dios le había dado señales y maravillas para obrar, and to smite the earth and to bring forth frogs and fleas and darkness and hail and rain and fire. para herir la tierra y para traer ranas y pulgas y oscuridad y granizo y lluvia y fuego. And had done all these miracles, Y había obrado todos estos milagros. yet when he led them out by the hand of Jehovah, Sin embargo, cuando él los sacó por mano de Jehová, there come a time when he met the gate between him and the promised land. llegó la hora cuando él se encontró frente a la puerta entre él y la tierra prometida. There was the Red Sea, a bar across the way. Ahí estaba el mar rojo, una barrera atravesada en el camino. They were hemmed in by Pharaoh's army, mountains and deserts and the Red Sea. Ellos estaban acorralados por el ejército de Faraón, montañas y desiertos y el mar rojo. But Moses stepped forward and possessed the gate of his enemy Pero Moisés dio el paso hacia adelante y poseyó la puerta de su enemigo, and crossed the Red Sea dry-shod as is walking on a dusty road. y cruzó el mar rojo a calzado seco, como si caminara en un camino polvoriento. He shall possess the gate of the enemy. Él poseerá la puerta del enemigo. God said so, and that settles it. Dios lo dijo, y eso lo concluye. A few years later, when the trials come and the church got all shook up, Fue solamente unos pocos años después cuando vinieron las pruebas, y la iglesia estaba toda conmovida. as it's so easy for a congregation of people to do when something just don't seem to happen the way that it's supposed to be.
Como es tan fácil que llegue a estar una congregación cuando algo no parece acontecer de la manera que debe acontecer. God makes it that way. Dios lo hace de esa manera. God brings tensions into the church. Dios trae tensiones a la iglesia. For every son that cometh to God must be tried and proven and tested. Porque todo hijo que viene a Dios debe ser puesto a prueba, y probado y examinado. He lets sickness strike you. Él permite que les lleguen enfermedades. He lets diseases come on you to test you and to prove you. Él permite que les vengan malestares, para examinarlos y para probarlos. To show the world that you're truly the seed of Abraham. He permits it by His own will. Para mostrarle al mundo que ustedes verdaderamente son la simiente de Abraham. Él lo permite por su propia voluntad. He permits disasters. He permits the friends to turn against you. Él permite desastres. Él permite que los amigos se pongan en contra suya. He permits all these things and turns the devil loose to tempt you. Él permite todas estas cosas y suelta al diablo para tentarlo. And he'll do all but take your life. Y él hará todo menos quitarle la vida. He could throw you on a bed of affliction. Él podría ponerlo en una cama de aflicción. He could turn your neighbors against you. Él podría poner a sus vecinos en contra suya. He could turn the church against you. He could do most anything. Él podría poner la iglesia en contra de usted. Él puede hacer casi cualquier cosa. And it's God's will for him to do it. Y es la voluntad de Dios que Él lo haga así. We are taught that it is more precious than gold to us. Somos enseñados que es más precioso para nosotros que el oro. What about Abraham with Isaac on the mountain? The one the promise is given. ¿Qué de Abraham con Isaac allá en la montaña, al cual le fue dada la promesa? And by his loyalty and his knowing and his faith in Jehovah. Y por su lealtad y su conocimiento y su fe en Jehová. It's through that and that alone that God looked down and said, Es a través de eso, y únicamente eso, que Dios lo miró y dijo: His seed shall possess the gates. Su descendencia poseerá las puertas. I swore by myself that I'll do these things. Yo he jurado por mí mismo que yo haré estas cosas. No one greater he could swear by, but he swore by himself. No había otro mayor por el que él podía jurar, por eso él juró por sí mismo. Then if he let Abraham be tested to that final point, Entonces, si él permitió que Abraham fuera probado hasta ese punto final, he's got to test you and me to that final moment. él los tiene que probar a ustedes y a mí hasta ese momento final. That time of decision when everything's away from you. Ese tiempo de decisión, cuando todo se aleja de uno. You have to stand alone there. Hallelujah. That's it. Y uno se tiene que parar ahí solo. Aleluya, así es. Stand alone. Párese solo. Walk out there and say, though he slay me, yet I'll trust him. Salga ahí y diga: aunque él me matare, sin embargo, en él confiaré. That's the seed of Abraham. Esa es la simiente de Abraham. That's the one that gives the promise. Ese es quien da la promesa. No matter what the rest of them says and the rest of them do, No importa lo que digan los demás o lo que hagan los demás. for me and my house we'll serve God, said they. Yo y mi casa serviremos a Dios, dijo. If the rest of them says there's nothing to the experience, it's a bunch of excitement, Si los demás dicen: esa experiencia no tiene fundamento, es pura emoción, for me and my house we'll serve God. pues yo y mi casa serviremos a Dios. Now I'd like to take up with Paul right here and say, in the way that's called heresy, so worship I the God of our fathers. Y aquí mismo me gustaría unirme a Pablo y decir: según el camino que ellos llaman herejía, así sirvo al Dios de mis padres. Though they be tattlers come in the church, Aunque hayan chismosos que asistan a la iglesia, though they be twisters, and though they be all kinds of false prophets, aunque hayan manipuladores y aunque haya toda clase de falsos profetas, and everything come into the church amongst the people in the neighborhood and everything, y todo asistiendo a la iglesia y entre la gente y en el vecindario y todo. but for me
for my house, we'll serve the Lord. Pero para mí y mi casa serviremos al Señor. Though all of them quit coming and though the church gets cold and different, me and my house will serve the Lord. Aunque todos ellos dejen de venir, y aunque la iglesia se ponga fría e indiferente, yo y mi casa serviremos al Señor. Though someone was prayed for and didn't get well, that has nothing to do with it. Aunque se oró por alguien y no sanó, eso no tiene nada que ver. For me and my house, we serve the Lord. The testings and the trials. Pues yo y mi casa serviremos al Señor, las pruebas y las dificultades. Men are not infallible, but God is. Los hombres no son infalibles, pero Dios sí lo es. Man, you get your mind on a man, he'll make a mistake. Con el hombre, usted enfoca su mente en un hombre y él cometerá un error. Maybe not willfully, but he'll do it. Quizás no sea voluntariamente, pero él lo hará. God permits him to do it, so that he can shake your faith away from man. Dios permite que él lo haga para que él pueda sacudir y apartar la fe suya del hombre. Our faith is not in the wisdom of man, but in the power of the resurrection of Jesus Christ. Nuestra fe no está en la sabiduría del hombre, sino en el poder de la resurrección de Jesucristo. That's where the true seed of Abraham rests their promise. Ahí es donde la verdadera simiente de Abraham hace descansar su promesa, Because they can only be the seed of Abraham when they receive the Holy Spirit. porque sólo pueden ser la simiente de Abraham cuando reciben el Espíritu Santo. Without the Holy Spirit, they're not the seed of Abraham. Sin el Espíritu Santo no son la simiente de Abraham. That same faith that was in Abraham comes into the believer. Esa misma fe que estaba en Abraham entra en el creyente. No matter what takes place or while contrary, the believer marches right on. No importa lo que acontezca o cuán contrario, el creyente marcha adelante. The spies returned back and said, "Oh, it's foolishness to try." Los espías regresaron y dijeron, «Oh, es necedad aún el intentar. There's no need of going any further, because them people is such giants over there. No hay por qué ir más adelante, porque ese pueblo allá son tan gigantes. And they got great governments, and they got spears, and while we even look like grasshoppers up the side of them." Y ellos tienen grandes gobiernos, y ellos tienen lanzas, y pues incluso nos vemos como langostas al lado de ellos. I don't know, but I'm persuaded to believe here that Joshua was just a little bitty runt. Just a little bitty tiny fella. Yo no sé, pero estoy persuadido a creer que Josué era un hombre pequeño, un tipo bajito y pequeño. I can see him jump up on some kind of a box Ya lo puedo ver a él saltar sobre alguna clase de caja and said, "Men and brethren," to 2 million people. y decir, varones y hermanos, a 2 millones de personas, We are more than able to take them. somos más que capaces de vencerles. Why? ¿Por qué? There was the seed of Abraham. Ahí estaba la simiente de Abraham. God gave the promise. That was their possession. Dios dio la promesa. Esa era su posesión. God gave the promise. Dios dio la promesa. No matter what the opposition was, the true seed of Abraham said we can take it because God gave it to us. No importa cuál fuera la oposición, la verdadera simiente de Abraham dijo, nosotros podemos tomarla porque Dios nos la dio. There you stand this morning. Ahí están parados ustedes en esta mañana. There stands the church of the living God. Ahí está parada la iglesia del Dios vivo. I don't care what anyone else says, what the doctor says, what the unbeliever says. A mí no me interesa lo que alguien más dice, lo que dice el doctor, o cualquier otro, lo que dice el incrédulo. We can more than a match for anything that comes along. Nosotros somos más que capaces de enfrentar cualquier cosa que venga. We are Abraham's seed, and we shall possess the gate of our enemy. Nosotros somos simiente de Abraham y poseeremos la puerta de nuestro enemigo. No matter what the enemy is. No importa cuál sea el enemigo. God gave the promise, that was theirs, their possession. Dios dio la promesa, y aquello les pertenecía, su posesión. Healing's your possession. La sanidad es posesión suya. Salvation's your possession. Salvación es posesión suya.
The Holy Ghost is your possession. El Espíritu Santo es posesión suya. And there's great thousands of preachers and so forth in the land today that says that's not so. Y hay grandes y miles de predicadores y demás en la tierra hoy en día que dicen, eso no es así. But the seed of Abraham knows it's so. Pero la simiente de Abraham sabe que sí es así. They wade right in and possess the gates of the enemy. Ellos entran sin reserva y poseen las puertas del enemigo. God said they would. Dios dijo que lo harían. They believe it because it's a promise. Lo creen porque es una promesa. His seed shall possess the gate of the enemy. Su descendencia poseerá la puerta del enemigo. Now you'll go through testings, trials. Ahora ustedes pasarán a través de pruebas y dificultades. Joshua stood there loyal. Y Josué se paró ahí fiel. The little fellow said, I don't care how big they are. Y él dijo, a mí no me interesa qué tan grandes sean. I don't care what kind of a spear they got, how high their cities is walled, and how great it is. A mí no me interesa qué clase de lanza tengan, qué tan altas sean las murallas de sus ciudades, y qué tan grandiosas sean. Our promise is that the gate will be possessed by the seed of God's children. Nuestra promesa es que las puertas serán poseídas por la simiente de los hijos de Dios. And we're going over to take them. We're more than a match for them. Y vamos allá para tomarlas. Nosotros somos más que capaces contra ellos. Oh, that's the true seed. Oh, esa es la verdadera simiente. A lot of them that was born natural seeds that we just can't do it. There's no need of trying. Muchos de ellos que nacieron como simiente natural dijeron, nosotros simplemente no podemos lograrlo. No hay necesidad de intentar. Then we are outnumbered, we're outclassed, we're everything. En número son muchos más que nosotros. Son de mejor clase que nosotros. Nos aventajan en todo. They were looking at what the eye saw, and Joshua was looking what God said. No importa. Él no. Ellos estaban mirando a lo que el ojo veía. Y Josué estaba mirando a lo que Dios dijo. The seed of Abraham doesn't look to any of the natural things. They look to what the Lord said. La simiente de Abraham no mira a ninguna de las cosas naturales. Ellos miran a lo que dice el Señor. That's the promise. Esa es la promesa. What if Abraham would have looked to the natural? ¿Qué si Abraham hubiera mirado a lo natural? At a woman 100 years old. 90 she was. A una mujer de 100 años. Tenía 90. And he was 100. Y él tenía 100. And he lived with her since she was a little girl and he was a little boy. And no seed. Y había vivido con ella desde que ella era una muchachita. Y él un muchachito. Y nada de simiente. He didn't look at those things. He counted those things as if they were not. Él no miró esas cosas. Él dijo que consideró esas cosas como si no fuesen. But he only looked at what God said. Porque él solo miró a lo que Dios dijo. I'll bless you, Abraham, and I'll give you seed by Sarah. And he believed it. Yo te bendeciré, Abraham, y yo te daré simiente por Sara. Y él lo creyó. We don't look at the opposition, we look at what God said. No miremos a la oposición, miremos a lo que Dios dijo. God said it, that settles it. Dios lo dijo, eso lo concluye. So then when it come down to the Jordan, Así pues, cuando él llegó al Jordán, when Joshua was made the commander-in-chief of the army, cuando Josué quedó como comandante en jefe del ejército, and they come down to the very edge of the water and could look across and see Jericho. y descendieron a la mera orilla del agua, y podían mirar hacia el otro lado y ver Jericó. But between them, when Joshua had his army ready, there was a gate. Pero entre ellos, cuando Josué tenía todo su ejército listo, había una puerta. That gate was called Jordan. Esa puerta se llamaba el Jordán. But the promise of God is good at every gate. Amen. Pero la promesa de Dios es buena en toda puerta. No matter what gate it is, God's promise is good. No importa qué puerta sea, la promesa de Dios es buena. He shall possess the gates of his enemy. Él poseerá las puertas de su enemigo. That settles it. Eso lo concluye. When he come down to the Jordan that morning, Cuando él llegó al Jordán aquella mañana, perhaps I'm going to believe that the devil had storm clouds hanging everywhere.
Quizás yo voy a creer que el diablo tenía nubes de tormenta suspendidas por donde quiera. The big old muddy waters are rolling down. Las grandes olas lodosas rodando. The fields were swept across by a flood. Oh, what a tempting time. Los campos fueron arrasados por la inundación. ¡Oh, qué tiempo de tentación! But Joshua said, get ready, you're going to see the glory of God. Pero Josué dijo, prepárense, porque van a presenciar la gloria de Dios. And they sanctified themselves and got ready. Y se santificaron y se prepararon, Making ready when everything seemed to be contrary. preparándose cuando todo parecía ser tan contrario. But that was the seed of Abraham who God swore, I'll give him the gate. Pero esa era la simiente de Abraham, a quien Dios le juró, yo te daré la puerta. He come to the Jordan, that was his gate, and he possessed it. Hallelujah. Él llegó al Jordán, esa fue su puerta, y él la poseyó. Some of these mornings I got to come down to that last gate too. Alguna mañana de estas yo también tengo que llegar a esa última puerta. You got to come down to the Jordan. But the seed of Abraham shall possess the gate. Ustedes tienen que llegar al Jordán, pero la simiente de Abraham poseerá la puerta. No matter what it is, he'll possess the gate of every enemy. No importa lo que sea, él poseerá la puerta de todo enemigo. All those men were great men. They died in the line. Todos aquellos fueron grandes hombres. Ellos murieron en la línea del deber. But finally one day in Bethlehem of Judea, the royal seed was born. Pero finalmente, un día allá en Belén de Judea, nació la simiente real, Which all the rest of them were just shadows. del cual todos los demás solo fueron sombras. The royal seed was born not of a man, but he was born by a virgin. Nació la simiente real, no por voluntad de hombre, pero él nació por una virgen, With the power in his veins to conquer death and hell. Amen. con el poder en sus venas para conquistar la muerte y el infierno. Glory to God. God made a promise. Dios hizo una promesa. An ordinary man couldn't do it. Un hombre cualquiera no podía hacer eso. But if God makes a promise, he's just the same God that he was a few minutes before with Abraham. Pero si Dios hace una promesa, Él es el mismo Dios que era momentos antes con Abraham. Jehovah Jireh. The Lord shall provide the way to take the gate. Jehová Jireh, el Señor proveerá el camino para poseer la puerta. How are we going to do it? ¿Cómo lo vamos a lograr? Joshua died, Moses died, the rest of them died. Josué murió, Moisés murió, los demás murieron. But God said he shall possess the gate of his enemy. Pero Dios dijo, Él poseerá la puerta de su enemigo. How's he going to possess death? ¿Cómo va a poseer la muerte? He's got a way of doing things. Él tiene una manera de hacer las cosas. He shall possess the gate of his enemy. Él poseerá la puerta de su enemigo. The royal seed was born. Nació la simiente real. He was tempted in every manner like we are. Él fue tentado en toda manera igual que nosotros. Just as you have to be tempted, so was he. Así como ustedes tienen que ser tentados, así también lo fue Él. The devil quickly taken him when he received the Holy Spirit into the wilderness for 40 days and nights to be tempted. Cuando Él recibió el Espíritu Santo, el diablo lo llevó rápidamente al desierto por 40 días y noches para ser tentado. And when he come out, and at his death they drove nails in his hand and spit in his face. Y cuando Él salió, y en su muerte le metieron clavos en las manos y escupieron en su rostro, He went through every sickness. Él pasó por toda enfermedad. But when he was here on earth, he proved that he could conquer sickness. Pero cuando Él estuvo aquí en la tierra, probó que Él podía conquistar la enfermedad. When Peter's wife's mother lay sick of a palsy, he touched her hand, and the fever left her. Cuando la madre de la esposa de Pedro yacía enferma de una parálisis, Él le tocó en la mano y la fiebre la dejó. When the leper cried at the gate, unclean, unclean. Cuando el leproso clamó en la puerta, inmundo, inmundo. If you will, you can make me whole. Si tú quieres, me puedes sanar. He said, I will be thou whole. Él dijo, yo quiero, sé sano. He conquered and took the gate of leprosy.
Él conquistó y poseyó la puerta de la lepra. He took the gate of fevers. He made every nature obey him. Él poseyó la puerta de las fiebres. Él hizo que toda la naturaleza le obedeciera a él. He was a seed of Abraham, the royal seed, Él era la simiente de Abraham, la simiente real, the one the promise was given to. Through him, Abraham and all the seed that followed him up to the royal seed and all the seed after him. al cual fue dada la promesa, a él, a Abraham, y toda la simiente que le siguió, hasta la simiente real y toda la simiente después de él. God's promise is true. La promesa de Dios es fiel. He conquered sickness. He conquered temptation. Él conquistó la enfermedad, él conquistó la tentación. When the enemy spit in his face, smote his jaw, he turned the other side. Cuando el enemigo escupió en su rostro y le pegó en la cara, él le mostró el otro lado. When the jerk veered from his face and spit on him, he never riled back. Cuando le arrancaron la barba del rostro y le escupieron, él no los maldijo. He conquered the gate of temptation and took it. Él conquistó la puerta de la tentación y la venció. Then you say, my temper won't let me do it. Entonces usted dice, mi mal genio no me permite hacer eso. You seed of Abraham. Yes, sir, he conquered it for you. Usted, siendo simiente de Abraham, sí señor, él lo conquistó por usted. When he was riled upon, he riled not back. Cuando él fue maldecido, él no los maldijo. When he was made fun of, he held his peace. Cuando se burlaron de él se quedó callado. When he was called a devil, he held his peace. Cuando le llamaron de diablo, él se quedó callado. He had one business, and that's the Father's business. And he went about doing that. Él tenía un solo negocio, y ese era el negocio del Padre, y él se ocupó en eso. Then finally they took him to a cross. Entonces finalmente lo llevaron a una cruz. Death had to face him. La muerte tuvo que enfrentarse con él. All the rest of them had conquered seas, and they had conquered nature. Todos los demás habían conquistado mares y habían conquistado la naturaleza. And they'd conquered lions, and they'd conquered fire. Y habían conquistado leones y habían conquistado fuego. They'd conquered everything but death. Y habían conquistado todo, menos la muerte. But here was one beating in his brain, his veins, and there the conquering power of death. Pero aquí estaba uno que en su cerebro y en sus venas latía el poder conquistador de la muerte. So they took his hands and stretched him out and nailed him to a cross. Así que lo tomaron de las manos y lo estiraron y lo clavaron en una cruz. They beat him and they striped him till his bones stared at him. Lo golpearon y lo desnudaron al grado que sus mismos huesos lo estaban mirando. But when he did it, then they done all that they could do. Pero cuando lo hicieron e hicieron todo cuanto pudieron hacer, Death struck him. la muerte le azotó. Said, now I'll take you like I did Joshua. Y dijo, ahora yo te llevaré como lo hice con Josué. I'll take you like I did Daniel. Yo te llevaré como lo hice con Daniel. And I'll do all this because I'll make you die. Y haré todo esto porque te haré que mueras. And he died till the sun got ashamed of itself. Y tal fue su muerte que el sol se avergonzó de sí mismo. He died until nature got ashamed and it failed to operate. Tal fue su muerte que aún la naturaleza se avergonzó y dejó de funcionar. The sun went out in the middle of the day and the stars wouldn't come out. El sol se bajó al mediodía y las estrellas no quisieron salir. He died until the elements were so black you couldn't see your hand before you in the middle of the day. Tal fue su muerte que los elementos se pusieron tan negros que uno no podía ni verse la mano al mediodía. I'd imagine nature said, let me die with him. Me imagino que la naturaleza dijo, prefiero morir junto con él. Brother, then the devil sent his precious soul into the bottomless pits of hell. Hermano, entonces el diablo lanzó su preciosa alma a los abismos del infierno. There the gates opened, but he come out on the third day, conquered it. Ahí las puertas se le abrieron, y él salió en el tercer día, habiéndolo conquistado. Amén. His seed shall possess the gate of the enemy. Su simiente poseerá la puerta del enemigo. Conquered death, he conquered hell. Conquistó la muerte, conquistó el infierno. On that first Easter morning, he conquered the grave. En esa primera mañana de Pascua, él conquistó la tumba. Now we stand more than conquerors through him.
Hallelujah. Loved us. Hoy nos paramos más que vencedores por medio de Él, quien nos amó. On the day of Pentecost, He set down the Holy Ghost to continue through the Gentiles to take out a seed of promise. En el día de Pentecostés, Él envió el Espíritu Santo, y por medio de los gentiles, continuar a sacar una simiente de promesa. To give to